Polis kunwara no parece arresta con el dos miembros del Abu Sayyaf alina un privado hospital na putik anoche. El operativa del Joint Task Force Zamboanga, 501 BDE, 5ID, Philippine Army, MiG-9, NICA 9, PS5, ELS-2 del Zamboanga City Police Office ya conducir law enforcement operation. Iya arresta con el ASG sub-leader Hairula Asbang alias Ahadi, alina room 404 na Zamboanga Peninsula Medical Center. Este persona tiene mga kaso de kidnapping y serious illegal detention na Branch 109 Judicial Region na Dipolog City, y kidnapping y homicide na Branch 34 na 11 Judicial Region. Este ASG sub-leader admitido al hospital con el herida na su pierna que sostiene él durante el encuentro del Diila Grupo y el tropa del gobierno del mes de noviembre en la provincia de Sulu. Ya puede también arrestar con el compañero del sospechoso si Joe Bill Noni, alias Abu Jabs, 18 años, nativo de Patikul, Sulu. Él admite que él es miembro del ASG. Policía invita también a estación con las tres mga persona kay tala sila ng hospital durante el arresto del mga suspetsao. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.